Mulai nasogot na diboan hamu tu bagas joro ni Tuhanta, anakta dohot parumaenta, na manjalo berkat pamasumasuon. Mardalan dohot denggan, suang songon i ma tutu nang apala di bagas tingki on, tung mansai torop do na ro, i ma tu pesta ni anakta on. Jadi mansai las roha. Dison ma hami songon paribanmu, rame do hami dison torop so piga. Sai anggiat ma tutu. Mohon mobil BP 1621 PK. BP 1621 PK digeser. Banyak orang tak bisa keluar. Amang inang yang punya mobil atau yang bawa mobil BP 1621 PK. Gabe. Ia. Didok na tua-tua, runduk ni eme do inna gabena. Jadi dison hami ro sude paribanmu, paribanta. Mohon BP Mansai ganjang jala torop do huida ni uduran nami on. Na dohot do hami marlas ni roha. I ma di ulaonta di bagasan sadari on, di naung manjalo pasupasu parbagason anakta sian Tuhanta marhitehite naposona. Asi ma antong roha ni Tuhan, dipasupasu ma nasida gabe rumah tangga na berbahagia. Hatop ma nian dililiti andorna, asa pintor tamba las ni rohanta. Ai hubereng molo Pak Sitompul di bagasan sadari on, apala ganteng jala semangat luar biasa. Alana nga ro parumaen. I do, jadi marsogot nga adong be mambaen tes ni Pak Sitompul. Paima manjae halak i ate. I do, jadi las ma rohamu na dua, huida hami dos sian torop ni jolma na ro mangkalashon ulaon on. Didok rohanami, sude do on martangiang tu anakta dohot tu parumaenta on. Asa anggiat nasida sogot di angka ari na mangihut, tongtong ma antong gabe keluarga sitiruon manang i dia pe nasida maringanan. Perahu, suami sebagai nahkoda membawa rumah tangga itu dan bertanggung jawab sepenuhnya atas keselamatan perahu rumah tangga itu sampai Maranatha Tuhan datang. Jadi buat anak kami Andre, tanggung jawabmu sudah besar. Di samping rumah tanggamu, kamu juga harus memperhatikan kedua orang tuamu. Semangat, dan saya yakin dia akan semakin sehat ke depan. Jadi, songon na nidokkon ni na matua i do dohonon nami tu hamu na dua. Asa bintang ma inna na rumiris, ombun ma antong na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe antong torop. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, ni togu tu Tigaras, toho ma tutu di rondang ni bulan. Nunga sahat di bagasan sadari on hamu manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta. Sai sahat ma hamu saluhut tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut ma antong dipasupasu Tuhan. Ima tutu.